Dominica vicesima secunda per annum. Salvete fratres, SUM Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangelii, secundum Marcum. In illo tempore conveniunt ad Iesum FARISEI et cuidam discipulis venientes ab Hierosolymis, et convividissent quasdam ex discipulis eius communibus manibus, ides non lotis manducare panes. Farisei enim et omnes Iudei nisi pugillo lavent manus non manducant tenentes traditionem seniorum et aforo nisi baptizentur non comedunt et alia multa sunt quae acceperunt servanda baptisma ta calicum et urceorum et eramentorum et lectorum et interrogant eum farisei et scribe Quare discipuli tui non ambulant iuxta traditionem seniorum, sed comunibus manibus manducant panem. Ad ile dixit eis, bene profetavit Isaías de vobis hipocritis. Sicut scriptum est, populus ic labis me honorat, cor autem eorum longe est a In vanum autem me colunt, docentes doctrinas precepta eo hominum relinquentes mandatum Dei tenetis traditionem hominum. Et advocata iterum turba dicebat dilis, audite me omnes et intelegite, nicil est extra hominem introiens in eum, quod posit eum coinquinare. Sed quae de homine procedunt, illa sunt quae coin coinquinant hominem. Avintus enim de hominum cogitationes male procedunt, fornicationes, furta, homicidia, adulteria, avaritie, nequitie, dolus, impudicitia, oculus malus, blasfemia, superbia, stultitia, omnia ec mala avintus procedunt, et coinquinant hominem. Verbum Domini. En aquel tiempo se acercó a Jesús un grupo de fariseos con algunos escribas de Jerusalén y vieron que algunos discípulos comían con manos impuras, es decir, sin lavarse las manos. Los fariseos, como los demás judíos, no comen sin lavarse antes las manos, restregando bien, aferrándose a la tradición de sus mayores, y al volver de la plaza, no comen sin lavarse antes y se aferran a otras muchas tradiciones de lavar vasos, jarras y ollas. Según eso, los fariseos y los escribas preguntaron a Jesús, ¿por qué comen tus discípulos con manos impuras y no siguen la tradición de los mayores? Él contestó, bien profetizó Isaías de vosotros hipócritas como está escrito, este pueblo me honra con los labios, pero su corazón está lejos de mí. El culto que me dan está vacío porque la doctrina que enseñan son preceptos humanos. Dejáis a un lado el mandamiento de Dios para aferraros a la tradición de los hombres. Entonces llamó de nuevo a la gente y les dijo, escuchad y entended todos, nada que entre de fuera puede hacer al hombre impuro. Lo que sale de dentro es lo que hace impuro al hombre. Porque de dentro del corazón del hombre salen los malos propósitos, las fornicaciones, robos, homicidios, adulterios, codicias, injusticias, fraudes, desenfreno, envidia, difamación, orgullo, frivolidad. Todas esas maldades salen de dentro y hacen al hombre impuro. Palabra del Señor. Cae y kai tines ton grammateon elthontes apo Hierosolymon kai idontes tinas ton maceton autou hotiko inais gersin tu aniptois estius in tus artus hoi gara farisaioi kai pantes hoi judaioi e me pygme nipson tas heiras u kestiusin kratuntes ten parados presbyteron kai apagoras εάν με αρραντίσονται τα εσθίουσιν καί αλλά πολλά εστιν, χα παρέλαβον κρατέιν, βαπτισμούς ποτερίων, καί ξεστῶν καί χαλκίων. Καί επερωτώσιν αυτον οἱ φαρισάιοι καί οἱ γραμματέις, διατί ου περιπατούσιν χοί μαθετάισου κατά την παράδοσιν των πρεσβυτέρων αλλά κοϊνά εις χαρσίνες θείους ειν άρτων. Χωδέοι πενευτόης, καλός ε εν εσαΐας τόν των χυποκριτών, χως γέγραπταει, ότι χούτος ο λαός, το εις χεϊλεσίν με τιμά, χε δε ουτών πόρρο απέχε πεμού. Μάτεν δε σέβον με διδάσκοντες διδασκαλίας εν τάλματα ανθρώπων. Αφέντες τεν εντολέν του Θεού, κρατείτε τεν παράδοσιν των ανθρώπων. Καί προσκαλεσάμενος πάλιν των όχλων, έλεγεν αυτοίς, ακούσατε μου πάντες καί σύνετε. Ουδέν εστιν έξωθεν του ανθρώπου, εις πορεουόμενον εις αυτον, καί νόσαι αυτον αλλά τα εκ του ανθρώπου εκπορεουόμενα εστιν τα κοινούντα των, άνθρωπων. Ανθ, Έσωθεν γάρ εκ της καρδίας των ανθρώπων χοί διαλογισμόι χοί κακόι εκπορεύονται πορνέιαι, κλοπάι, φόνοι, μοιχέιαι, πλεονεξίαι, φωνερίαι, dolos, aselgeia, ofthalmos poneros, blasfemia, hiperefania, afrosine, panta tauta taponera, esocen ekporewetai, kaikoinoi ton anthropon, hologos tu kiriu. Dominus bobiscum, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.